Veður. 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 Auga. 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 Öxl. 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 Áætlun. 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 Starf. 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 Halda. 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 Afsökun. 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 Próf. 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 Hoppa. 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 Höfrungur. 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 Veður. Veður. Auga. Auga. Öxl. Öxl. Áætlun. Áætlun. Starf. Starf. Halda. Halda. Afsökun. Afsökun. Próf. Próf. Hoppa. Hoppa. Höfrungur. Höfrungur. Hrópa. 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 Svínakjöt. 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 Svangur. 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 Ótti. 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 Ótti.
Hætt. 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 Verksmiðju. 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 Glóm. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Pole. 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 Íþróttir. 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 Hrópa. Hrópa. Svínakjöt. Svínakjöt. Svangur. Svangur. Ótti. Ótti. Hætt. Hætt. Verksmiðju. Verksmiðju. Glóm. Glóm. Skipta um. Skipta um. Pole. Pole. Íþróttir. Íþróttir. Grár. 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 Áhyggjur. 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 Grípa. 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 Móðir. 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 Reyna. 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 Köttur. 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 Heimsækja. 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 Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður.
Slökkviliðsmaður. Kvöllur. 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 Snákur. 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 Grár. Grár. Áhyggjur. Áhyggjur. Grípa. Grípa. Móðir. Móðir. Reyna. Reyna. Köttur. Köttur. Heimsækja. Heimsækja. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Kvöllur. Kvöllur. Snákur. Snákur. Sykur. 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 Villtur. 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 Erfitt. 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 Bein. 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 Verður. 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 Ljón. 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 Drykkur. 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 Mála. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Gráta. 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 Sykur. Sykur. Villtur. Villtur. Erfitt. Erfitt.
Bein. Bein. Vörður. Vörður. Ljón. Ljón. Drykkur. Drykkur. Mála. Mála. Aftur á bak. Aftur á bak. Gráta. Gráta. Ein. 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 Canary. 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 Escreva. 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 Fátækur. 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 Fótur. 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 Tönn. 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 Ferðast. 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 Brú. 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 Fiðrildi. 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 Sætur. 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 Ein. Ein. Kennari. Kennari. Skrifa. Skrifa. Fátækur. Fátækur. Fótur. Fótur. Tönn. Tönn. Ferðast. Ferðast. Brú. Brú. Fiðrildi. Fiðrildi. Sætur. Sætur. Brútt.
Brút. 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 Hringur. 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 Taska. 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 Draumur. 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 Hreinsa. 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 Fara. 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 Mark. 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 Hæð. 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 Foreldrar. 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 Önd. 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 Brút. Brút. Hringur. Hringur. Taska. Taska. Draumur. Draumur. Hreinsa. Hreinsa. Fara. Fara. Mark. Mark. Hæð. Hæð. Foreldrar. Foreldrar. Önd. Önd. Lifandi. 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 Langt. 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 Lána. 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 Saman. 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 Saman.
Skáldsaga. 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 Manna. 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 Flytja. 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 Froskur. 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 Stór. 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 Ást. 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 Levante. Levante. Langt. Langt. Lána. Lána. Saman. Saman. Skáldsaga. Skáldsaga. Manna. Manna. Flytja. Flytja. Froskur. Froskur. Stór. Stór. Ást. Ást. Klíantur. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Litur. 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 Fá. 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 Lof. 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 Skref. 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 Flutrika. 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 Ljótt. Ljótt. Ljótt.
Ljótt. Hjálp. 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 Eldhús. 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 Klíantur. Klíantur. Horfa á. Horfa á. Litur. Litur. Fá. Fá. Lof. Lof. Skref. Skref. Flugtreka. Flugtreka. Ljótt. Ljótt. Hjálp. Hjálp. Eldhús. Eldhús. Hægur. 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 Epli. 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 Niður. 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 Blautur. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Giftast. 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 Hlusta. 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 Áður. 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 Mús. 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 Kvíld. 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 Hægur. Hægur. Epli. Epli. Niður. Niður.
Blöytur. Blöytur. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Giftast. Giftast. Hlusta. Hlusta. Áður. Áður. Mús. Mús. Hvíld. Hvíld. Pils. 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 Teningar. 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 Fljótur. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Blár. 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 Háls. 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 Keyra. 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 Maga. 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 Garður. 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 Geitur. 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 Pils. Pils. Teningar. Teningar. Fljótur. Fljótur. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Blár. Blár. Háls. Háls. Keyra. Keyra. Maga. Maga. Garður. Garður. Geitur. Geitur. Dýragarðinum.
Dýragarðinum. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Munni. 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 Bæði. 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 Skófur. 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 Gleði. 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 Blása. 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 Stöðva. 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 Dýrst. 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 Minni. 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 Mynd. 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 Dýragarðinum. Dýragarðinum. Munni. Munni. Bæði. Bæði. Skófur. Skófur. Gleði. Gleði. Blása. Blása. Stöðva. Stöðva. Dýrst. Dýrst. Minni. Minni. Mynd. Mynd. Au. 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 Atkvæði. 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 Lexía. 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 Lexía.
Reðhjól. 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 Brjálaður. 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 Nammi. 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 Hníf. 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 Ganga. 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 Synda. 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 Á. Á. Ömmu. Ömmu. Atkvæði. Atkvæði. Lexía. Lexía. Reiðhjól. Reiðhjól. Brjálaður. Brjálaður. Nammi. Nammi. Hníf. Hníf. Ganga. Ganga. Synda. Synda. Frænka. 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 Segðu. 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 Kartöflu. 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 Út. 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 Era. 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 Fylla. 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 Ert. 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 Vinnur. Vinnur. Vinnur.
Vinnur. Setja. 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 Skjaldbaka. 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 Frænka. Frænka. Segðu. Segðu. Kartöflu. Kartöflu. Út. Út. Era. Era. Fylla. Fylla. Ert. Ert. Vinnur. Vinnur. Setja. Setja. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Olboa. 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 Reykur. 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 Sjá. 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 Deyja. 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 Svaraðu. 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 Vaxa. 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 Sterkur. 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 Gult. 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 Þvo. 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 Þykkt. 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 Olboa. Olboa. Reykur. Reykur. Sjá. Sjá.
Deia. Deia. Svarað. Svarað. Vaxa. Vaxa. Sterkur. Sterkur. Gult. Gult. Þvo. Þvo. Þykkt. Þykkt. Lifa. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Refur. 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 Dóttir. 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 Stort. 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 Borða. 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 Skór. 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 Yfirmaður. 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 Buxur. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Lifa. Lifa. Í kring. Í kring. Refur. Refur. Dóttir. Dóttir. Stórt. Stórt. Borða. Borða. Skór. Skór. Yfirmaður. Yfirmaður. Buxur. Buxur. Reyðu fé. Reyðu fé. Dýr.
Sapna. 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 Plak. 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 Kennslustofunni. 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 Gefa. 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 Höggva. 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 Föt. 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 Pinta. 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 Svartur. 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 Matur. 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 Sapna. Sapna. Plak. Plak. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Gefa. Gefa. Höggva. Höggva. Föt. Föt. Binda. Binda. Svartur. Svartur. Matur. Matur. Súr. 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 Bera. Bera. Perra. Perra. Gelta. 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 Borga. Borga. Porca. Porca. Meth. Meth. Meth.
Með. Aftur. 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 Pipar. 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 Stígvél. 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 Illa. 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 Velja. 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 Súr. Súr. Bera. Bera. Gelta. Gelta. Borga. Borga. Með. Með. Aftur. Aftur. Pipar. Pipar. Stígvél. Stígvél. Illa. Illa. Velja. Velja. Reiður. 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 Sokkar. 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 Lesa. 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 Hava. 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 Ódýr. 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 Auðvelt. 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 Busta. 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 Traga. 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 Fest. Fest.
Fast. Fast. Skál. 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 Reiður. Reiður. Sokkar. Sokkar. Lesa. Lesa. Hafa. Hafa. Ódýr. Ódýr. Auðvelt. Auðvelt. Bursta. Bursta. Draga. Draga. Fast. Fast. Skál. Skál. Þurrt. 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 Fótbolta. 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 Fjölskylda. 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 Biskur. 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 Fein. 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 Bros. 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 Steikja. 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 Hrísgrjón. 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 Örn. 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 Vie. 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 Þurrt. Þurrt. Fótbolta. Fótbolta. Fjölskylda. Fjölskylda. Biskur. Biskur. Fein.
Fein. Bros. Bros. Steikja. Steikja. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Örn. Örn. Vé. Vé. Fiskur. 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 Möyr. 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 Tvöl. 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 Nú. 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 Veiði. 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 Hreint. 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 Hetja. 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 Rannsók. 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 Klukka. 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 Breyting. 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 Fiskur. Fiskur. Möyr. Möyr. Tvöl. Tvöl. Nú. Nú. Veiði. Veiði. Hreint. Hreint. Hetja. Hetja. Rannsók. Rannsók. Klukka. Klukka. Breyting. Breyting. Ljúga. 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 Ljúga.
Blæs. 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 Fjarverandi. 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 Njóta. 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 Lágt. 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 Krít. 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 Tá. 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 Andlit. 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 Selja. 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 Stolt. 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 Ljúga. Ljúga. Blæs. Blæs. Fjarverandi. Fjarverandi. Njóta. Njóta. Lágt. Lágt. Krít. Krít. Tá. Tá. Andlit. Andlit. Selja. Selja. Stolt. Stolt. Pennaveski. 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 Blóð. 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 Brjóta. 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 Sigur. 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 Benta. Benta. Benta.
Benta. Nautakjöt. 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 Bók. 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 Grætt. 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 Fluga. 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 Eftir. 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 Pennaveski. Pennaveski. Blóð. Blóð. Brjóta. Brjóta. Sigur. Sigur. Benda. Benda. Nautakjöt. Nautakjöt. Bók. Bók. Grætt. Grætt. Fluga. Fluga. Eftir. Eftir. Höfðingja. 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 Kaldur. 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 Syngja. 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 Brjósti. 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 Tala. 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 Þumalfingur. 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 Kaupa. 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 Sitja. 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 Kvenkyns. Kvenkyns.
Kvenkins. Kvenkins. Elda. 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 Höfðingja. Höfðingja. Kaldur. Kaldur. Syngja. Syngja. Brjósti. Brjósti. Tala. Tala. Þumalfingur. Þumalfingur. Kaupa. Kaupa. Sitja. Sitja. Kvenkyns. Kvenkyns. Elda. Elda. Fingur. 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 Hata. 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 Hár. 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 Íta. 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 Stutt. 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 Gera. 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 Gek. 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 Para. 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 Stol. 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 Kýr. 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 Fingur. Fingur. Hata. Hata. Hár. Hár. Íta. Íta. Stutt.
stutt. Gera. Gera. Para. Para. Stól. Stól. Kýr. Kýr. Klæðast. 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 Neðst. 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 Kjúklingur. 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 Hádegismatur. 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 Þyrstur. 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 Ungur. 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 Stemma. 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 Veikur. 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 Klára. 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 Tannlæknir. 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 Klæðast. Klæðast. Neðst. Neðst. Kjúklingur. Kjúklingur. Hádegismatur. Hádegismatur. Þyrstur. Þyrstur. Ungur. Ungur. Stemma. Stemma. Veikur. Veikur. Klára. Klára. Tannlæknir. Tannlæknir. Íþrótt. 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 Íþrótt.
Elskan. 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 Örlög. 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 Hlaupa. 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 Chova. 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 Ungfru. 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 Kast. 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 Nef. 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 Strokleður. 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 Íþrótt. Íþrótt. Elskan. Elskan. Örlög. Örlög. Hlaupa. Hlaupa. Tjóða. Tjóða. Ungfrú. Ungfrú. Kalt. Kalt. Nef. Nef. Strokleður. Strokleður. Skilaboð. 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 Fyrirgefðu. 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 Falleg. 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 Dalur. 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 Segja. Segja. Segja.
Segja. Telja. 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 Mikið. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Hringja. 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 Samloka. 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 Skilaboð. Skilaboð. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Falleg. Falleg. Dalur. Dalur. Segja. Segja. Telja. Telja. Mikið. Mikið. Fara framhjá. Fara framhjá. Hringja. Hringja. Samloka. Samloka. Jakka. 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 Mjólk. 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 Skera. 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 Turn. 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 Skýjað. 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 Standa. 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 Gamall. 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 Dapur. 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 Takk. Takk.
Takk. Takk. Hratt. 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 Jakka. Jakka. Mjólk. Mjólk. Skera. Skera. Turn. Turn. Skýjað. Skýjað. Standa. Standa. Gamall. Gamall. Dapur. Dapur. Takk. Takk. Hratt. Hratt. Mjög. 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 Þörf. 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 Skilja. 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 Armur. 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 Sína. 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 Nota. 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 Skirtu. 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 Hönd. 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 Frábært. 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 Tilstaðar. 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 Mjög. Mjög. Þörf. Þörf. Skilja. Skilja. Armur. Armur. Sína.
Sýna. Nota. Nota. Skirtu. Skirtu. Hönd. Hönd. Frábært. Frábært. Tilstaðar. Tilstaðar. Póstur. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Nemandi. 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 Lögreglumaður. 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 Finna. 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 Stóraðir. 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 Gott. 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 Teikna. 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 Þans. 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 Máltíð. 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 Póstur. Póstur. Á bak við. Á bak við. Nemandi. Nemandi. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Finna. Finna. Stóraðir. Stóraðir. Gott. Gott. Teikna. Teikna. Þans. Þans. Máltíð. Máltíð. Hestur. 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 Hestur.
Lítið. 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 Vöðva. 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 Hlátur. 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 Óhreint. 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 Grænmeti. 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 Læknir. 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 Par. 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 Hugsa. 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 Trepa. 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 Hestur. Hestur. Lítið. Lítið. Vöðva. Vöðva. Hlátur. Hlátur. Óhreint. Óhreint. Grænmeti. Grænmeti. Læknir. Læknir. Par. Par. Hugsa. Hugsa. Drepa. Drepa. Athuga. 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 Þunnt. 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 Fjólublátt. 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 Strönd. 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 Koma. Koma. Koma.
Koma. Kenna. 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 Umferð. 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 Slæmt. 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 Morgunmat. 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 Taka. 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 Athuga. Athuga. Þunn. Þunnt. Fjólublátt. Fjólublátt. Strönd. Strönd. Koma. Koma. Kenna. Kenna. Umferð. Umferð. Slæmt. Slæmt. Morgunmat. Morgunmat. Taka. Taka. Von. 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 Fader. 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 Gafal. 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 Fíl. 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 Rétt. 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 Stigi. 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 Svín. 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 Læsa. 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 Skæri. Skæri.
Skæri. Skæri. Hattur. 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 Von. Von. Faðir. Faðir. Gaffall. Gaffall. Fíl. Fíl. Rétt. Rétt. Stigi. Stigi. Svín. Svín. Læsa. Læsa. Skæri. Skæri. Hattur. Hattur. Húð. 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 Fylgja. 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 Kvöldmatur. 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 Lím. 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 Skrifborð. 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 Bíttu. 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 Sulta. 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 Falla. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Leyndarmál. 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 Húð. Húð. Fylgja. Fylgja. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Lím. Lím. Skrifborð.
Skrifborð. Pítu. Pítu. Sulta. Sulta. Falla. Falla. Líta út. Líta út. Leyndarmál. Leyndarmál. Bjóða. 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 Fangelsi. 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 Stjóri. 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 Vilt. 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 Vatn. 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 Einsog. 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 Í. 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 Sprengju. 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 Sonur. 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 Badminton. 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 Bjóða. Bjóða. Fangelsi. Fangelsi. Stjóri. Stjóri. Vilt. Vilt. Vatn. Vatn. Einsog. Einsog. Í. Í. Sprengju. Sprengju. Sonur. Sonur. Badminton. Badminton. Vet. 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 Vet.
Hundur. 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 Leika. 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 Líkami. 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 Dyrnar. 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 Senda. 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 Yfir. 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 Kanina. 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 Snúa. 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 Mynd. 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 Veit. Veit. Hundur. Hundur. Leika. Leika. Líkami. Líkami. Dyrnar. Dyrnar. Senda. Senda. Yfir. Yfir. Kanína. Kanína. Snúa. Snúa. Mynd. Mynd. Læra. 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 Minnisbók. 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 Spyrja. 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 Rakvél. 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 Sova. Sova. Sova.
Sova. Frente. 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 Paca. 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 Brauð. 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 Bitur. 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 Læra. Læra. Minnisbók. Minnisbók. Spyrja. Spyrja. Rakvél. Rakvél. Sova. Sova. Frente. Frente. Paca. Paca. Brauð. Brauð. Bitur. Bitur.